Ақтөбедегі Алақай Қуыршақ театр жаңа жылда балалар назарына жаңа қойылым ұсынды. Олар биыл қазақтың халық ертегісі Қошқар мен Текені сәтті сахналады. Жыл иесі, қой мен басқа да кейіпкерлер балаларға мерекелік көңіл күй сыйлап, бақ береке тіледі. Өнер ұжымының жаңа қойылымы әр бүлдіршін үшін есте қаларлық ерекше мереке болды. Өздеріне етене таныс, қызыл терпекті қыз бен қасқыр, Қошқар мен Теке, Аяз ата Ақшақармен бірге жасыл шыршаны айнала ән салып, әсем әуен ырғағымен би береді. Әкелдесіз ырысқан әлемде де тыныштық, жарқындығы жараса, жаңа жылым тамаша. Алақай Қуыршақ театрында өтіп жатқан жаңа жылдық мерекелік шырша бізге қатты ұнап жатыр. Жақсы ұйымдастырған, өте тамаша.